Sara veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, ni kua ni qai vakawelewele, ni siko sara mada ga yani ena nomuni Viti FM Facebook page. Ena vuku ni noda live ena yakavi vinaka edaidai. Keirau sa veisemati tiko yani vata kei koya na gone Baby Shark. Ena vuku ni nodaru Suru na Belo kei Total Fiji. Sa bulabula iko. Isa lai, kua ni qai kaya mai na bulabula. Bula kaya mai ia. Na ivatu e sotavi ena bogi mai Newtown e sega ni ka rawarawa, e? Dua na ikoba rubi mai qo va na tauni vou. Qori. Au nanuma ga de kobakoba tiko mai kea o Mike Tyson. Io, bula vinaka vei kemuni kece sa sema tiko mai qoka ena yakavi vinaka edaidai, daru na vakabula tiko vei Master Seru Kurumaira. E, tikina, bula vinaka tubuna. Mai Nabala, dou bula vinaka na ilawalawa ni Master Seru Kurumaira kei kemuni kece na gone vuli Nabala. Dou bula vinaka mai na Ayers Rock Resort, Northern Territory, Australia. Sa dina. Bula vinaka vei Josh Loa, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ka tani qori. Ka vakatale kina vei Joseph Elder. Isa, o kai qo gole sara tu mai Vanua Levu. Sa dina. Me na mai tiko tale ga ena vuku ni vakasuka qele vei na taci kedatou Ouch Mama. Qo ko ga na gone, e? Ko na gone, qiri tu mai qo sa tiko i tautuba. Sa dina. Vinaka vakalevu sara kai na sema tiko mai ena yakavi nikua, Joseph Elder kei nona lewe ni vale. A vakatale kina vei Tuidravutu Seru Kurumaira, sa qai sema tale mai qo ko na gone. Bula, bula vinaka karua ka, qori ka tani qori. Tukuna mo koya e dua ga na manumanu e volai na Vola Tabu. Na kalavo. Na gata. Oi, isau sara. Na kalavo e cumu waqara wavu. E bula vinaka Poliasi Kuricivi. Kei Vilitati Qumi Vutia. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Iliasa Bolakania. Bula re, bula re. Sa vakaraitaka tu ga mai o Master Seru Kurumaira. Ko na gone qori sa sega wale tu ga ni qai rawa. Baleta ni o koya sa sega ni rawata tu mada ga mai na koro, e. Ia vakatale kina vakabula tiko yani vei Dikoila AK Nasaroa. O, bula vinaka, bula vinaka. Dou bula maleka. Na veivakabula vei cei? Au na veivakabula mada, Delinevu. Loma ina sau Tokatoka, Tailevu. Au nanuma ni sa veivakabula mada i Nakelo mai Tailevu. Sega. Ia, au vakabula mada i noqu Delinevu vei kemuni kece sara sema tiko mai e vanua tani. Dua tiko vanua cava ga o ni sa lai tu vakacakacaka kina. Au sa vakabula tiko vei kemuni kila Samu. Io. Na tekivu sara ga na noqu curu mai loma ni valeniwalesi. Io. Mai na koro era dui vakarorogo tu ena dui station cava ga era dau taleitaka. Qori. Ena gauna au sa curu vei kina qo va na Viti FM. Io. Tamata kece, tune tu vakadua, loma ni koro kece, kevaka o paisini vei koya na matanivale, me yaco vei koya na osisi ni vale. Qori. E Viti FM taucoko yani. Ni o sa lamau yani ke o iko tubuna. Io. Tubuna, raici mai. Io. Ni ko sa lamau yani. Io. Na voqa ni domomu e rogoca kece tu loma ni sau taucoko. Sa dina. Io. Dou bula vinaka mai loma ni sau Tokatoka mai Tailevu, vakabibi tiko vei Master Vero. E, qasenivuli vakacegu. E, qasenivuli vakacegu, bula vinaka o, eisa. Master Vero, bula vinaka, o qasenivuli mai na University ni ceva qo. O koya waraki iko tiko. Ko ni qai waraki au, toso tu ga liu. Vaqarai na bula Master Vero. Ko na tamata damudamu qo, vaka na kai loma. Ni sa butuka mai na dabibi ni nodatou vanua. Io. Au na saga sara mo veisautaka na kena roka. Hey, Master Vero, rogoca, bijuka voro. Ia, Baby Shark, daru vakabula tiko vei ira na sema tiko mai qo ka ena yakavi vinaka edaidai, bula vinaka vei, io. Qori. Bula vinaka vei Vilitati Qumitia. Losana Waqatabu, kei vukica mai vaqo nomu computer, mo rawa ni wiliwili tale toka ga. Au sa wiliwili tiko yani, iko ga tira tiko mai noqu wiliwili. Bula tiko yani vei Sema Rayawa, Tuidravutu Seru, sobo karua. Io. Samu qori, ka curu katuba beka. Josh Manakilagi, dou bula vinaka. Mai Nasau Central. Isa, dou bula vinaka na veiwekani mai Nasau Central Secondary School. Qori. Qo na koronivuli mai Rakiraki, Ra. Qori. Dou vakabula vei Inisie. O Inisie qo, o Samu. Koya e dua na marama rairai totoka na nona gauna ni gone yalewa. Sa dina. O Inisie. Qori ko rau na vuli nasi. Qori rau na vuli nasi. Io. Na ka ga e qai leqa vei koya kadua. Io. Ko na marama ni Nakelo, o Inisie, ko dua na ka nona sa vakavulici koya vakavinaka tiko na ka kece me baleta na nona cakacaka vakanasi. Oso. Na ka ga e qai lai leqa vei koya na wekaqu qo mai na marama ni Nakelo. Io. Ni lai vakatatalotaka tale na Panadol. Ia, vakabula sara mada vei ira kece sara na noda era dau vakarorogo mai qo, ira na qo era dau calata vakadua. Io. Na yakavi vaqo na vakadromusiga. Qori. Ni dau live vaqo na Suru na Belo. Vei ira na vakarorogo tiko mai Tokoleloma. Ira kece sara na liga ni wau, ira na mataisau. Qori. Era vakarorogo tiko mai Tokaleloma, Samu. Io. Era warai vakadua ni dau guilecava ni gauna e veitalia sa buto tu. Io. Era saga tiko ira me ra suru tiko ga vata na belo. Sa dina, suru vata kei na belo. Vei kemuni kece na veiwekani, kevaka ni ko vakawelewele voli na yakavi nikua, tovolea mo mai suru tale mada ga vata kei na belo. Mo rawa ni vakila kina na kena kamikamica. Mo na qai cakacaka voli, qaravi itavi ena yakavi nikua. O sa marautaka voli ni sa suru. Sa vaka e ka vou na nomu keyboard. Ia, noqu keyboard sa ka vou, kemuni. Sa dina. Na gauna qo, Baby Shark, kevaka o qai bera tiko nomu toso, o iko na tamata vakaloloma. O cei vakaloloma? Vakaloloma se Laukaba. Ia, tou bula vinaka na veiwekani sema tiko mai qoka, bula vinaka vei Seremaia Dela Ratoto, Daniela Jese, dou bula vinaka mai Delailas ka Waidina mai Naitasiri, Liti Maui, dou bula vinaka. O ratou sara ya, o ratou. O ratou. Io. Valenibula levu e Suva, e isa, dou bula vinaka na veiwekani dou sema tiko mai qoka, valenibula levu e Suva, o Liti kei Jerry Vakawaletabua. Dou sa bula vinaka, Sera Naibosa, veivuke mada mai na wili comment. Au vakabula tiko yani vei Meli Nayacalevu. Brisbane, Meli Nayacalevu, Ro Nunia, Ethelyn, kei Meli Junior. Dou bula vinaka Lo Lavaki, o Losana Waqatabu. Isa, kere sere vei Losana Waqatabu. Meliki Sigaimata. E, Felicia. Felicia Michelle. O sa kerea mada mai vei au meu vukei iko, qo takoso tale. Sega, na nomu wiliwili ena vakavuna tale me daru na oti kece na nodra. Vakabula tu mai vei iko John Kumar. E, John Kumar, bula vinaka. E, bula vinaka vei Felicia, John Kumar, vakatale kina vei Israeli Tiko Naivalu. Dou bula vinaka. Sunia Steven, bula vinaka mai Sawani, Vanua Levu. Sakiasi Tavealala, dou bula vinaka na ilawalawa, dou sema tiko mai qo na Vukailagi Gau. Isa. Dou bula vinaka. Vakabula tiko yani vei iratou na vakarorogo tiko qori mai Tavua, o Elisapeci Walala Vula Vubari, Io. o tamai Joana, o Tagilala Laveti, malo bula turaga Tovata, isa, malo bula tale ga vei kemuni marama tau. Ulaesi Nalewa, bula vinaka Baby Shark, bula re, sa dina qo na turaga ni Waivou qo. Io. Dou tu tale tu ga va na ro ko na yaca ko dou vakayagataka, ouch. Io, Salita Devi, Salita Devi, Salita Devi tale ga sema tiko mai qo, kena ka vinaka nikua. Sa dina, bula vinaka Inoke. Bula vinaka Tupeni, bula vinaka Beti Tawake. Isa. Io, rogoca, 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 rogoca. Na Digidigi Damuni ena Viti FM. Veitokoni nei New World IGA. Better choices, better value. Io, Baby Shark, daru na vakabula sara tu i Banaras mai Lautoka, vei Lex Bolea, o Niko Matawaia. E, bula vinaka, brother. Isoa Junior Vatucila mai Bolotagane, dou sa bula vinaka mai Biloela, Queensland, Australia, dou bula vinaka. Felicia, isa, isa, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai na yakavi vinaka. Vinaka vakalevu. Daidai. Sevanaia Tavuto, bula sia mai Nadogo mai Macuata. Masta, bula vinaka, qo dua na qasenivuli. Sa via yabaki 40 qo na veiqaravi voli ena koronivuli qo na Nadogo Central College. Sa dina. Io. Baby Shark, vakabula vei ira na Vakabula mada vei rau na gole sobu tiko e Sasavakara, o Malili Suraki, kei na nona lori na KZ 425. Io. Bula vinaka kemudrau, sa vakanuinui vinaka tu yani na nomudrau golegole sobu i Sasavakara, ka tere guilecavi tale ga vei kemuni kece sara na noda o ni sema tiko mai na veiotela rogo mai na yatu Yasawa balabalavu. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na draiva na dau vakau lori, na draiva ni minibus, o ni vakaviusa tiko ena Suva Lautoka, Suva Nadi, Suva Sigatoka, Suva Nausori Corridor. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. O Baby Shark qo, au sa vakabula tiko yani vei kemuni, ni bula, ni bula vinaka. Io, sa vakaraitaka tiko mai o Sevura Drodro, Baby Shark, kerea mada nomuni M-PAiSA naba. Au sara ga qo, au na qai send-taka yani vei iko. Kakua ni leqa. Ben Kingsman, dou bula vinaka mai New South Wales, Australia. Loata Rananji, dou bula vinaka mai na Vunimono, Verata. Kei Senimelia Cecere, bula vinaka na staff ni Nalagi Hotel e Nadi. Kei Samu Dusi, e, Kuyaca, bula sia, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tuks ga Eli, dou bula vinaka mai Newtown, Tamole Street. Keitou oti sara ga qo, keitou na qai ni. Isa le. Tamole Street. Qo na vanua e tagole kina o Suva. Ni taloni sere, Baby Shark, Tuisi. Wow. Mai vei Ipa Helen kei Taki Boy. Ia, vei saka dua mada nomuni talanoa saka vei ira na veiwekani ra sema tu mai qo ena yakavi vinaka nikua. I Samu, e dua na gauna makawa sara. Awa, ni bera mada ya. Daru na vakabula mada vei na marama na tavalequ qo. Talanoa, se bai tukuna tale me bau veivotai. Awa, vei saka, marama na tavalequ qo, e veiqaravi tiko na tabacakacaka ni LTA. LTA, tabana ni vanua mamaca. Io, ke veilakoyaki ni vanua mamaca. Io, gona. Sega ni vanua mamaca. Na veilakoyaki gona, tiko gona na vanua mamaca. Qori. Na tavalequ qo e veiqaravi voli kina, qo dua na yalewa sa cecere. E cecere vakacava? De ulunivanua. E yalewa dau vakarorogo. E yalewa dau vakarorogo qai lako vata tu na nona rerevaka tu na tagane. O cei? O tavalequ qo. I Samu, e dua na gauna makawa sara. Qasenivuli ena koronivuli na Lelean Memorial School. O kila o cei na yacana? O cei? Lewa vakadranu qori. Sega, qo Master Seru. Oi, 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 Seru ko sema tiko mai qo. Io. Qo se bera ni, qo na tukana vakarua. Sa dina, io. Tukana vakarua. O koya se tiko mai Nadali ya na gauna ya. Sa dina. Matai sara ga ni gauna me dola kina na koronivuli na Lelean Memorial School. Io. Qai matai sara ga ni qasenivuli kea e Kaiviti. Io. Na turaga ni Waikete qo. Sa dina. Ko na turaga ni Waikete qo, qai dua tiko na nona ose. O koya tiko mai Nadali. Vodo ose tiko mai o kemudrau. Veisiga me veivakavulici. O dina se o lasu? Au kaya dina sara ga qo, ena matai sara ga ni form 3. Io. Qai ratou le 10. Io. Eratou le 10, qai kena ka 10 tiko vei iratou na gone, e dua ga na makubuna, ka me makubuna qase tou dua sara tiko ga. Sa dina. Ia, dua sara siga sa tukuna sara o koya. Au sa na vakatovolei kemudou mada ni sota na nodratou ulu kaukauwa, e. Isa. Sota nodratou vuku. Ratou, vakabula mada vei iratou na Russell family, ratou gade tu mai ke na siga nanoa. Dou bula vinaka na vuvale na Russell family. O ratou mai Australia, vosa vavalagi. Oh, welcome you this afternoon for the Viti FM live. A very bula vinaka to the Russell family. Thank you very much for listening, for tuning for the Viti FM 92.2 FM, 231 Weyman Road in Suva. Okay, vauci na talanoa, Bibi Saka. Ia, sa qai yaco na gauna, Samu. Sa qai vakatovolea na nodratou vuku na turaga na qasenivuli. Sa qai vaqo, ko raica, au vinakata me 10 na ose mo dou droinitaka i ke. Mai vei koya matai ni gone me yaco vei koya ka 10, sota tiko na nodratou vuku. Io. Sa qai tukuna o ratou na lala gone qo. Mai saka, keitou sa droinitaka saka na ose. Sa qai o koya matai, karua, katolu, sa lewe vei koya kaciwa. Vaka e tutu vata taucoko ga na rairai ni ose. Io. Sa qai lai tukuna o koya na gone Nakelo, o yau e dua na ka meu cakava i ke me duidui mai vei ira kece na ose, eratou na ciwa, eratou sa droinitaki ose tu. Qori. Sa qai na kemudrau, droinitaka oti o koya na nodratou ose ni sota tiko na vuku. Io. Droinitaka ose tale vaqo o koya na nona ose, bau raica lesu tale o koya na ciwa na ose, e tautauvata sara tu ga na nodratou ose. Sa dina. Sa vakasama o koya, vakasama o koya na gone qo, Samu. Sa tawa na nona vakasama, na vanua sa lai tawa kina qo, matasawa mai Nasilai. Sa dina. E a kele kina na matai ni waqa vakaivocevoce, vakaijini. Io. Sa koya na nodra waqa na Leonidas na Girmit. Io. Sa qai kaya nanuma qo o koya, me tara mai na ivocevoce me sa mai vakaravaca vei koya na ose. Sa qai bokoca laivi o koya na boina. Io, awa, awa, Bibi Saka. Digidamuni ena Viti FM. Veitokoni nei New World IGA. Better choices, better value. Io, sa kele mai na ose, na ose. Sa qai bokoca laivi o koya na boina, sa qai vakaravaca kina o koya, Yamaha 60 horsepower. Sa qai check mai nona qasenivuli. Io. Check, check mai nona qasenivuli, check mai nona qasenivuli, sa raica sa caravi koya na gone qo. Io. Sa qai tarogi koya, i Maku. Io. Tu cake mada mai, me vakamacalataka mada vei au na rairai ni ose vakatutu. Ko ira qo ra vakaboini taucoko, ko ga qo sa qai tu vaka na rairai ni vocevoce ni waqa sa tu vei ko qo. Io. Sa qai tukuna o koya, i tukaqu. Turaga na qasenivuli, Master Seru. Io. Ko qo, kevaka sa cici tiko, sa cici tiko na ose. Ko taudua ga na ose qo, na ose cegu levu taudua vei iratou na ose qo. Io. Kevaka sa cici tiko na ose qo sa oca. Io. On-taka na 6 horsepower Yamaha. Io. Me kena ikuri, eratou qo bera taucoko. E dua ga na ose i Viti taucoko. Io. E vakaivocevoce. Io. E na ose tiko mai vei iratou na wekaqu mai Nakelo. Sa dina. Dou bula vinaka na wekaqu mai Nakelo, mai rara Nakelo, ni bula vinaka saka na veiwekani mai Nakelo. Au sa dua na gauna au sobu vaqo na basi. Io. Sa vuvuka mai kei vei au na missile gun, na cava so na bomb. Qori. Ko na lasutaki Viti tiko, ko na lasutaki keimami tiko. Io. Au vaka sara qo vei iratou, o turaga karua, o Mike Radua. Io. E vakayabaki na nona dau lasutaki keitou, buturaki keitou. O yau qo se qai vakamacawa ga qo. Io. Dou sa sevaki au tale. Io, turaga kei na marama, daru vakina gone yalewa sa na mai cava tale ga na yakavi nikua. Suru na Belo. Kei Total Fiji. Ena nomuni